السلام عليكم خوتي، واش راكم لاباس بخير؟ على بالي راكم تقولوا كيفاش بالماضي دار مؤتمر صحفي وهشام ما دارناش فيديو. نو، كنت برا على بالي، كنت نسمع وشفت، دخلت للدار باش ندير الفيديو هذايا. اولا نخليكم البدايه راح تبدا على الصادق هذاك التونسي، تسمع الرد تاع جمال بلماضي، الاحترام وجمال بلماضي التواضع، ورياض محرز التواضع. مؤتمر صحفي هايل بزاف، هضر تانيك على طهرات، هضر على عده امور، هضر على رياض محرز اللي الناس تطلقوا يتبعوا في الدصان البريطانيه اللي زوجوه 20,000 خطره. واش قلتوا انايا؟ سواء في الرحله كي اجلوها، وسواء تاع رياض محرز يقالها جمال بلماضي بالضبط. راك تسمع فيا اللي تقول لي ما تهضرش واش ما تهضرش، انا على بالي واش نهضر، ما غير كالما هذا ما كان بون. تاني كهضر على الانتقادات تاع بغداد بونجاح، دوك ندخلوا في الامور هذه ونهضروا فيها لما نخليكم تسمعوا. واسمع يا الصادق، اسمع مليح واش يهضر جمال بلماضي. Le Nigeria et le Bénin qui puissent passer. Donc ils ont réussi à passer devant le Bénin. Ils ont notamment un match référence au Nigeria où ils ont fait 4-4. Un match à domicile où ils ont fait 0-0. Donc ça laisse quand même, ça montre très largement que c'est une équipe voilà, sur laquelle il faut faire très attention. De toute manière, je l'ai dit, on le répète maintes fois, il n'y a plus de petites équipes en Afrique. Les choses ont évolué, les moyens technologiques, la capacité de récupération d'informations. Il y a un nivellement vers le haut. On voit que ces équipes-là sont maintenant performantes, peuvent apprendre, même si c'est des joueurs qui ne comptent pas des internationaux, par exemple européens ou quoi que ce soit. Mais elles ont des fois c'est pas plus mal. Compter sur ses forces en présence, d'être tout le temps ensemble, de pouvoir bénéficier de stages autres que ceux alloués par la FIFA. Et puis voilà, qui jouer dans le continent africain avec toutes les conditions que l'on connaît, climatiques ou ce que vous voulez. C'est peut-être après quand on met ça sur la balance entre avoir des joueurs expérimentés ou avoir ce que je viens de citer, ça s'équilibre. Donc c'est des équipes qu'il faut prendre très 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 au sérieux. Quand on regarde la capacité du Nigeria, c'est que des joueurs de niveau mondial, notamment offensivement. Nombreux jouent dans les championnats majeurs, soit en Espagne, et puis arriver à tenir en échec 2 fois cette équipe-là, si là on n'est pas averti, on le saura jamais. Donc de toute manière, nous, tout le monde doit le savoir, c'est qu'on prend personne à la légère. Nous on prend tout le monde au sérieux, on considère tout le monde, pour toutes les raisons que je viens de vous donner, et puis tout simplement parce qu'on sait que voilà, si demain on baisse la garde, on peut le payer cher. Donc les joueurs sont avertis, les joueurs ont envie de bien démarrer le tournoi. C'est pas une habitude chez nous de bien démarrer des tournois. On a bien fait en 2019 et puis on voit que la suite s'enchaîne. Donc là aussi, on a envie de très bien démarrer en sachant que voilà, on va avoir un adversaire demain à une horaire particulière, conditions climatiques, on ne sait pas quelles seront, mais هنا يهضر جمال بلماضي على سيراليون. راك تسمع الصادق التونسي، راك تسمع واش راه يهضر جمال بلماضي. الفيديو اللي درت لكم عليه البارح تاع واسمه قوه وضعف منتخب سيراليون، جمال بلماضي راه يعيد نفس الهضره اللي هضرتها البارح، باللي منتخب لازم تاخذ حذرك منه بزاف، وقال لك رانا خادرين الحذر منه بزاف. قال لك راكم تشوفوا ضد نيجيريا حبسوهم 2 خطرات 4-4 و0-0. قال لك يعني منتخب اللي يلعب كره قدم. قال لك وحنا نحترم كل المنتخبات في افريقيا. قال لك وكره الافريقيه راهي متطوره بزاف. قال لك حتى وتشوف بار اكزومبل منتخبات كيما اللي قلتها البارح، تشوف منتخبات واش بالماضي شفت الفيديو راني قصر يا خوتي غير ما كان له تيروا عليا. بون كما قلت البارح، قلت باللي هذه المنتخبات تشوف لاعبين ما يلعبوش في انديه كبيره والمستوى تاعهم يعني في ترانسفير ماركت هابط، ولكن يلعبوا كره قدم. وهذا هو اللي قال جمال بلماضي، وقال راني محذر اللاعبين. قال لك على بالك باللي هذه لو كانت تستهزأ تقدر تخلصها غاليه. قال لك حنا رانا واجين ما راناش حابين نخلصوها غاليه، وراني كيما نقولوا موصي اللاعبين وكذا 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 وكذا. قال لك رانا واجدين على هذه المباراه. راك تسمع واسمع، قال لك حنا نحترم كاع. انت جاي تقول لي جمال بلماضي يتكبر، نزيد نخليك تسمع رياض محرز وندخلوا في المفيد. اسمع رياض محرز يرد عليك يا الصادق. The captain of the defending champions, Riyad. Tout d'abord, salam alaikum, bonjour à tous. Voilà, comme le coach a dit, on arrive une nouvelle CAN en 3 ans. On est les tenants du titre.
Mais il faut savoir que même si on est tenant du titre, ça ne veut pas dire qu'on sera les favoris ou on va la gagner encore une fois. Ce sera encore plus dur que la dernière CAN. Je pense que le niveau aussi il est plus élevé, les équipes sont meilleures. Et voilà, comme a dit Jamel, on arrive avec beaucoup d'envie et d'ambition pour essayer de faire la même CAN que l'année 2019 et essayer de faire quelque chose de grand pour le pays, Inch'Allah. راك تسمع يا الساده، قال لك رياض محرز شفت التواضع، قال لك باللي حنا كي رانا فافوري ولا، قال لك هذا لا يعني اننا راح نفوزوا بها، لان افريقيا المستوى تاع المنتخبات والفرق راهو في تصاعد وراهو صاعد. قال لك حنا رانا جايين كيما نقولوا رانا متحمسين كيما نقولوا باش نديروا الكان كيما اللي درناها في 2019. شد قمه التواضع انت تقول متكبرين، لو كانوا متكبرين يقول لك نو تسمى هذه يلا كوب دافريك تاعنا وكذا، راه يقول لك باللي ماشي معناتها ندوها. راك تسمع يا الساده. بون نجوا الامور عده، اسمعوا على واسمو جمال بلماضي في هذا الموضوع. Concernant Rami, il était malade effectivement, il n'a pas pu participer à l'entraînement. On verra aujourd'hui comment il se porte, s'il est capable de pouvoir participer et de se préparer pour le match. هنا يحكي على رامي بن سبعيني، قال لك راهو مريض، قال لك دوك نشوفوه لا يقدر كيما نقولوا باش يلعب معنا ولا لا. زيد اسمع الامراض اللي قلت انا كي اجلوا السفريه، لان كانت امراض ورياض محرز كان عاطي له راحه. دوك نخليك جمال بلماضي يهضر الهضره اللي هضرتها في الفيديو هذاك، باش ما تجيش تقول لي ما تهضرش في هذا الموضوع ولا ما تهضرش في هذا الموضوع، على بالي واش راني نهضر. Qui était positif avant d'arriver ici, qui est resté dans notre lieu de stage de préparation. Il va arriver aujourd'hui, il était positif, il est arrivé aujourd'hui, tout va mieux. Il a eu sa période de confinement et il est de nouveau négatif. Donc il va se joindre normalement à l'entraînement il arrive ce matin, donc il va sûrement être capable de s'entraîner. On fera l'état des lieux avec lui ce soir. Ensuite, on a eu un ou deux autres malades. Et on verra aujourd'hui s'ils sont capables de rejoindre le groupe. Voilà, plus ou moins. راك تسمع هضر لك على رامي بن سبعيني، قال لك مريض، قال لك ماشي كورونا لان ما قدرتش ندير لكم كلش، وهضر لك على طهرات، قال لك راهو كان مصاب بكورونا وراهو دوكا نيجاتيف، يعني قبل ما يسافر. وراك شايف كي كنت نهضر انا في الفيديو قلت باللي كان اصابات تاع كورونا وامراض وكذا، ومن على هذيك اللي عطلوا الرحله تاع من الجزائر الى كذا وكذا. قال لك وكاين لاعبين، قال لك طهرات راهو يجي اليوم دوك نشوفوا بالك يدخل معنا في التدريبات تاع المسائيه. وزاد قال لك كاين لاعب ولا اثنين واحد اخر راهم مرض ثاني، دوك نشوفوا القضيه. شت باللي كاين امراض كثيره هي اللي خلات المنتخب الوطني الجزائري ياجل الرحله تاعو، وهذا ما قلته في الفيديو. وعلى رياض محرز اروح تسمع معايا. D'intervenir par rapport à Riyad, c'est pour ça qu'il vous a un peu pour vous donner, si vous voulez, dire un peu son degré de forme. Il a enchaîné quand même pas mal de matchs sur ce Boxing Day, plus qu'à l'accoutumée. Il a beaucoup joué tous les 2-3 jours. Donc il était convenu de laisser un petit peu récupérer. On a eu des joueurs qui ont eu, je vais prendre un exemple, puisqu'on parlait de Rami Ben Sebaini, qui avait joué son dernier match le 18, par exemple, un exemple ça, qui avait joué son dernier match le 18 décembre. Et on a eu la reprise, on va dire, on a commencé à travailler le 28 décembre. Donc ça fait au moins 10 jours de repos, même s'il y a eu un programme d'entretien, mais c'est 10 jours de repos. Pour Riyad, c'était un match tous les 3 jours, notamment dans ce Boxing Day. Donc il n'était pas question, et c'est moi qui ai voulu ça, il n'était pas question qu'il arrive sur les rotules chez nous, ça ne servait à rien. Donc il était prévu qu'il récupère un petit peu pour pouvoir arriver pareil avec un programme d'entretien et qu'il arrive en pleine possession de ses moyens, frais et prêt à jouer dès ce premier match avec la pleine capacité, notamment de ses moyens physiques. Donc voilà le pourquoi de son retard. Alors, il y a eu quelques d'autres joueurs qui sont arrivés, bon, vous savez, par rapport à la date FIFA.
راك تسمع اللي تقول لي ما تهضرش، الهضره اللي هضرت انا راهو يعاود فيها جمال بلماضي كلمه بكلمه في هذاك الفيديو، راهو يقول لك رياض محرز قلت لكم باللي اللاعبين مصابين بكورونا ما كورونا وكذا ومنا، وبغض النظر على هذا الشيء واش راهو يقال على رياض محرز، السبب الوحيد اللي خلى رياض محرز انه يجي روطار هو البوكسينغ داي. كيما راهو قالها جمال بلماضي البوكسينغ داي، قال لك كل يوم 3 ايام يلعب مباراه، وعطى لك مثل قال لك رامي بن سبعين يلعب لو 18 ومن بعد بدينا في التدريبات ولا بدينا في الحصه 28 في الشهر، قال لك عنده 10 ايام راحه. قال لك رياض محرز النو قال لك يختلف، قال لك وانا اللي عطيت له التصريح. قلت لكم باللي جمال بلماضي اللي عطى له التصريح. راك تسمع فيا اللي تقول لي ما تهضرش، انا كي نهضر على بالي واش راني نهضر. وزاد هضر لك هنايا قال لك باللي انا اللي قلت له ويحتاج راحه باش يجي واجد، يجي فيزيكمون واجد، ما يجيش تعبان لاكوب دافريك يستحق. والناس اللي تبع في الدصال البريطانيه زوجته 20,000 خطره، راح هو ومرته، راح باكونس هو ومرته، ما كان لا زواج لا شهر العسل. فهمتوا؟ تبعوا الدصال البريطانيه، انا ما نتبعش الدصال البريطانيه، انا نتبع المعقول. راك سمعتوا واش قال لك جمال بلماضي، هو اللي عطى له التصريح. نجوكم على بغداد بونجاح، عجبني بزاف التصريح تاع بغداد بونجاح، استنى ونشوفوا هذه قبل. Bien sûr, ça s'est passé très normalement. Ils n'avaient pas leur mot à dire parce que voilà, on va jouer pour notre pays et c'est un grand tournoi. C'est comme l'Euro ou la Copa América, donc je vois pas pourquoi ils s'y opposeraient. Donc ça s'est passé normalement. Ouais. هنا على السيتي سقسا الصحفي قال له اسك عطلوا لكم ولا، قال له رياض محرز قال له علاه ما عندهم ما يهضروا، قال لهم بلادي هذه ورانا نلعبوا لا كوب دافريق، قال لهم كيما لورو كيما الكوبا دامريكا ما عندهم حتى قانون باش كيما نقولوا يمنعونا ولا، قال لك مشات الامور نورمال ما عندهمش الحق باش يهضروا معانا. راكم شايفين، اروحوا تشوفوا تاع بونجاح، عجبني الكلام تاع جمال بلماضي، الانتقاد البناء. اسمع. Voilà, la pression va avec la critique fait partie du métier aussi. Et c'est tout à fait légitime. Sinon, on ne fait pas ce métier-là. On est soumis à la critique, que ce soit les joueurs, que ce soit l'entraîneur, et on doit l'accepter. Le plus important, c'est de gérer ça émotionnellement, d'un point de vue psychologique, savoir prendre tout ça en considération et ne pas se laisser submerger par les différentes critiques, notamment quand elles sont négatives. Et voilà un petit peu la communication qu'on peut avoir avec nos joueurs et leur dire que le plus important c'est d'avoir la confiance de ses partenaires, la confiance de son entraîneur, et de rester focalisé là-dessus, et d'être pleinement concentré sur les matchs. Et les choses, c'est comme ça qu'on change un petit peu la donne, et c'est comme ça qu'on peut se mettre à son avantage. Vous avez parlé de Bardad, ça peut être d'autres joueurs aussi. Tout le monde doit se remettre en question, et tout le monde doit faire toujours plus. Et ceux qui sont dans une situation un petit peu critique, c'est à eux, ça fait partie de leur métier, d'interchanger la situation et de passer sur un match, sur 2 matchs. On peut de suite se mettre en situation de joueurs performants. Et voilà tout l'objet de leur mission aussi à ces joueurs-là. Et ça fait. راك تسمع على بغداد بونجاح، قال لك هذه من يعني لازم نتقبلوها كي تكون انتقادات بناءه. اسمع، انا كي ننتقد اللاعبين في المنتخب في الانديه تاعهم، ولا كي ننتقد اللاعبين نقول لهم كذا انتقاد بناء. قال لك المهم ما يكونوش انتقادات نيجاتيف، انتقادات سلبيه. كي يكونوا انتقادات يعني ايجابيه، انتقادات يعني باش تحمس. قال لك صافي نورمال، قال لك وهذه داخله في الميتي تاعنا، ولازم بونجاح كيما نقولوا يمر على هذه الفتره، وهذه تحمسوا باش يزيد يعمل اكثر، وكيما نقولوا يزيد يحسن المستوى تاعو، يقدر يجوز على ماتش ولا زوج، ولكن كيما نقولوا باش يعاود يولي المستوى تاعو. راك تسمع، هذا كلام عجبني. يعني جمال بلماضي يتقبل النقد كي يكون نقد بناء. هذا واش حبيت نوصل لكم الرساله يا خوتي. ما نطولش عليكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.